May dried mango din. Wow, thank you, Daddy. Ibot yun na. Yung napkin. Tapos nag-crave ka sa quick-quick, diba? Tapos may dried mango din. Wow, thank you, Daddy. Tatlo lang. Hindi, nakain ko eh. 5 yan kanina. I love you. At ang konti ng sauce. Feel better ha. Medyo malambot na, no? Kasi kanina pa eh. Nauna ko na ibili yan. Parang naluma. Love you. Nang ko love you. Palit ka na.